Besh! Oh, ano? Nag-ano ka ngani, Besh? Agi, may daghan la ako problema. Agi, nahadlok gud ako pagsumat kan nanay. Kay ano? Burod ako. Hala, tanan susumat ka ni nanay. Ano ba, ano, makarad? Diri, tanan susumat ka ni nanay. Maaram kami kan nanay nga. Diri to, ako bahala kan nanay, tara. Upaya ba yun? Oo, ako bahala. Bahala kan nanay. Tara na, tara. Tara, tara, ako bahala kan nanay. Hi nanay, kay maisog ako. Diri, ito. Ako, diri ko nagsusumat. Tara, tara. Okay, kay maiha na gud ini nga akon gindadara-dara. Nanay, kay nanay, maisog. Diri, ito kay gwapa ito ni nanay. Ay, an akon sangkay aadi. Hello, Nanay Gwapa. Hello, Iday. An kay naano kamo man nganhi? Nanay Gwapa, it imo anak nga mahusay kay may problema. Ano man it iya problema? Ano it problema man, Iday? Kay imo man sangkay it baga nagsusumat ha akon. Naawod ako, Nay, pagsumat ha imo. Amo man im kaawod, kay wala man im awod. Nay, burod ako. Ha? Nabuburod ka? Kay ano, Nay, kay babayi man ako. Paano, Nay? Hindi ka man.